O lama rok belai kheno hamya balukjak. Naisik naidi lukurokno bubai khena. Watwi phainai lama rok bebakno rimwi yang yang ha bebak kokjak. Gari rok laisimiya, bike rok bo kasimiya, belai kheno rimi. Omo simiya lukurok bo bazar hozar o thangwi laisumaya, chwrai rok school o thangmiya, belai kheno hacham phelai phala. O lama rok belai kheno balukjak. Tabuk o kami lukurok lama kisa hapang thani borok kisa rwdi hinwi borok sankha, belai kheno o kami o thangna simi belai kheno kosto. Nai naidi, bebak se watwi phainai, twi wainai, bebak ha tuklaijak. Omo wngkha Jibon Garu parani. Oroni lukurok belai kheno thangna simi kosto. O kami o sak hamya rok wngwi tongkhe bahai khe twlangnai, lama se hamya hwnkhe gari rok se laisumya, bike rok se laimaya khe ha phelphna bagwi. Tabuk o kamini lukurok borok tamo kok kwcharkha, Hayung TV ni mangpili bisingtwi lukurok norok kok khwnai manai. Lama hamya wngkha kisa gari. Wngkha belai kheno lama bo 30-35 bosor wngkha na. O CPM amalo tongphuru iraga solinai iragani ko lama khlai rwkha. Phugwi rwkha. Tabo lama phukjakno suduno ko isolong khlai bo rimaya wngkha khe. O tabuk sorkar rok, bortoman tabuk sorkar chai tongnai rok. Hwnkha khe go isoling sokpaikha, sokpaikha hwno buko tabuk phano rwya. Hwnkhe school o thanai tongo. Chwrai rok bo go thango, joto borok no lama to nango, lama twing thango. Joto no kosto thangmaya bike phungsa bo tikhlai. Watwi pantwi kheno bai himwi tongo oro watwi pantwi rok khe. Watwi pantwi o kosto ko hai kheno yakung bai himwi ba thango. Gari tongwi bo bike tongwi bo chwng abo ma kariya. Ma kariya, kalangwi go nogo kalangwi no himwi ma thango. On no jaga mung tomo? Omo da? Sino jaga ni bumung khe ba Jibon Garu Para. O lama. Jibon Garu Para lama. Ngata ponchen khe? Ha? Ponchen? Moido Goinamara. Chwng lama naio, lama khlai ma rwnai, lama khlai rwya hwnkha khe chwng bwswkango ko election tongo, chwng kebo kaisa bo ongkhorwi chwng vote rwya. Vote ni swkang hwnkha khe kaham kaham neta rok nukjak phaio mwkhang. Tabuk hwnkhe kaisa phano phainai, norok bahai khe tong, bahai khe cha, nwng lama bahai phainai phainai bo kwrwi hwnkhe chwng tamo khlainai hino. Hwnkhe bwswk poribar kha nwng para, bwswk family rok? Chini ang 25 poribar rok kawano. Hwnkhe iko tei kaisa tongo o Gengrai, abono bo sono pul khlai rwnai hinwi nai. Iko tabuk bothom ang sawi no bo niji soing go sika, aphuru abo pul bo sanction wngjak, tabuk phano go khlai rwya. Chini chwrai khonai, chwrai chikon chikon school o thana hwnkhe twi kotor hwnkhe basui thangmaio. Go dung dung beser beser obo twi khe bolong twi khe guri thanani kheto twi khe bwswk kosto wngwi tongkha. Jono kebo tabuk masa phano phainai phainai kwrwi, MLA bo phainai phainai kwrwi, parani, elkarni neta rok, leader rok, borok bo phainai phainai kwrwi. O lama je bisani ko bisingni bisingthamni swkang go section wngkha phung, obo bo tabuk chwngno lama khlai rwya. Nini bumung khe sago rw? Ani bumung khe Biruja Marak. CPM tamo pho phuklang kha, o phulok kwlama yago tamo khaikha, asa khaikha, solino na pho, hwnkhe solin bo maiya, chini yang kaisa gari guro chitongna lama kwrwi, je ration mairung tubukha hwnkhe bo chirhoi manya cycle bai. Osubida wng tongkha chini o lama. Poribar hwnkhe to bango chini yang, 20-25 poribar no, poribar kotor no, hwnkhe chwng omo hai khe bahai khe cholinai, chwng samne tamo kha ago wngmanai omo hai khe, chwng vote rwna sini se chini bwkhao tongma hai wng tongkha, chini je suk subida maiya. Hwnkhe se rwya chwng vote. Tabuk chwng khe suk subida naio. Hwnkhe norok kha ta bazar hati rogo chwrai rok bai khe school thang tongo lama hamya. Kunu somoi school boddo, ekdom boddo khama tongo. O lama o kunu bike se twi maya. O waini waitham borok thus thwiya o hai pherlai o dol dol khai ringlai hai para para se ma kiser ma roholai. Emon je lama bo. Nini bumung khe sagori? Ani bumung Bichandra Debbarma. Nasuk jora ni ta kok ba subida nai ta chwng.